إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى أصحابه وذريته وأهل بيته أجمعين، وإلى حضرة الأنبياء والمرسلين والأولياء الصحابة والتابعين والعلماء المصنفين والمحققين والأصوليين والمحدثين والمفسرين، وخصوصا مؤلف كتاب إحياء علوم الدين الإمام أبي حامد محمد ابن محمد الغزالي الطوسي قدس الله روحه ونور ضريحه بشأن الله لهم الفاتحة. Kemarin muncul pertanyaan bahwa ilmu fikih itu kenapa tidak masuk ke dalam ulum syar'iyah, tidak masuk ke dalam ulum ukhrawiyah, tapi masuk ke dalam ilmu dunia. Nah, ini yang kita bahas hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala, fa in qulta lamun takon sapa sira lima krana apa alhaqtu mulhakaken sapa ingsun, tegese memasukkan masukaken al-fiqha ing fikih bi ilmi dunya kelawan ilmu dunia, wa alhaqtu lan mulhakaken sapa ingsun al-fuqaha ing para ahli fikih bi ulama'i dunya termasuk ulama dunia. Jawabanipun fa'lam mongko becik ngawurun sapa sira anallahu azza wa jalla setuhune Gusti Allah azza wa jalla iku akhraja wis metokaken sinten Gusti Allah Adam alaihi salam, Nabiullah Adam alaihi salam minat turabi saking tanah, wa akhraja ngetokaken sinten Allah dzurriyyatahu ing anak turune Adam alaihi salam min sulalatin min tinin saking tanah kang lembek, wa min ma'in lan saking banyu dafikin kang mandek-mandek, fa akhrajahum mongko ngetokaken sinten Allah taala hum ing zurriyata, ngetokaken minal aslabi saking pira-pira tulang rusuk, ilal arhami maring pinten-pinten rahim, wa minha lan iku setengah saking al arham ila dunya maring dunya, summa ilal qabri mongko nuli tumuju dumateng alam kubur, summa ilal aradi mongko nuli tumuju dumateng hari pembalasan, tegese hari di mana dipaparkannya amal perbuatan manusia, itu namanya yaumul arad. Summa ilal jannati nuli tumuju dumateng swarga, au ilan nari utawi tumuju dumateng neraka. Fahadha mongko utawi iki iku mabda'uhum kawitane nggon kawitane dzurriyyatahu, wa hadhihi utawi iki ku ghayatuhum pungkasane tegese akhire dzurriyyatuhu, wa hadhihi utawi iki ku manaziluhum pira-pira derajate dzurriyyatuhu, wa khalaqalan wis nyiptakaken sinten Allah dunya ing dunya niki zadan minangka dadi sangu bekal lil ma'adi maring nggon bali, liyatana wala supaya merkole sapa se wong minha saking ad-dunya merkole maing barang yasluhu kang bisa maslahati apa sema litazawwudi maring tambah-tambah sangu, pados-pados sangu. Falau tanawalu mongko lamuno merkole sapa se dzurriyah ha ing dunya bil adli kelawan keadilan, lan qata'at yang tegese yektine bakal lan qat yektine pegot apa se al khusumatu pira-pira para padu, wa ta'attala lan nganggur sapa se al fuqahau pira-pira ulama fikih,
walakinnahum tetapine utawi dzurriyyah niku kutanawaluha merkoleh sapa se dzurriyyah ing dunya bisyahawati kelawan pira-pira syahwat. Fatawalladat ya mongko lahir minha saking dunya sing dirahi kelawan syahwat niku al khusumati ing pira-pira para padu niku napa? Percekcokan, permusuhan niku khusumat. Famassat mongko banget, famassat mongko dadi banget apa si al hajat ila sultanin maring sultan. Yuwas wisuhum kang bisik-bisik sapa se sultan hum ing dzurriyyah. Wahta jalan butuh sapa se as-sultan ila qanunin maring undang-undang. Yuwas wisuhum kang bisa bisik-bisik sapa se sultan hum ing dzurriyyah bihi kelawan qanun. Fal faqihu mongko utawi wong sing ahli fikih huwa yu ahli fikih ku al alimu wong kang alim bi qanunis siyasati kelawan undang-undang siasah politik wa tariqit tawassuti lan dalan tawassut bainal khalqi ing dalem antarane makhluk idza tanaza'u arikalane pecah belah sapa se makhluk bi hukmi syahawati kelawan hukum pira-pira syahwat. Fakana mongko ana sapa si al faqihu wong sing ahli fikih iku muallimus sultani gurune sultan tegese ya mimpin wa mursyiduhu lan mursyide sultan pembimbingi sultan penasihati sultan ila turuki siyasatil khalqi matumuju maring dalan-dalan siasate makhluk. Tegese siasah ini ngatur makhluk. Wadabtihim lan ya tegese ngatur makhluk al-khalq. Liyan tazima supaya bisa teratur bistiqomatihim supaya bisa ngatur butuh teratur supaya bisa ngatur sapa sih sultan bistiqomatihim kelawan jumenengi al-khalq bistiqomatihim kelawan jumenengi al-khalq umurihim yo tegese rupane umurihim tegese piro-piro perkorone makhluk atau al-khalq fid dunya ing dalem dunya. Niki kedah dipahami riyen ben boten terjadi kesalahpahaman antara pemikirannya Imam Ghazali ngoten nggih. Mungkin oleh sebagian orang dinilai bahwa ilmu fiqh yang dikaji oleh kebanyakan mayoritas umat Islam dari mulai kecil sampai mungkin wafat itu hampir mereka belajar ilmu fikih terutama kita yang duduk di pondok pesantren itu tidak lepas dimanapun nonton pondok pesantren yang ngono ya ono kajian fikih mungkin oleh sebagian kita yang fikih niki
adalah ilmu akhirat. Tapi menurut Imam Ghazali mboten. Wal fiqhu laisa bi ilmil akhirati, tetapi ilmu dunia. Nah, kerangka metodologis yang beliau nalarkan. Beliau memulainya saking satu sejarah terjadinya manusia. Coba kita lihat dulu ibaratnya ini. Fa'lam anna Allah azza wa jalla akhraja Adam alaihi salam minat turab. Yang ketahuilah bahwa Allah itu menciptakan Nabiullah Adam saking tanah. Kemudian wa akhraja dzurriyyatahu min sulalatin min tin. Lalu kemudian menjadikan anak turunnya itu dari tin, sulalah min tin, seperti tembikar. Wa min ma'in dafiqin, seperti perpaduan antara sulalah min tin lan ma'in dafiq. Ma'in dafiq niku sperma niku. Istilah lain dari air yang keluarnya tersendat-sendat, megot-megot niku sperma. Nah, dari sini kemudian fa akhrajahu minal aslabi ilal arham. Terjadilah hubungan seksual antara laki-laki dan wanita. Kemudian di situ ada aslab, tempat sperma itu ada di tulang rusuk. Kemudian keluar dimasukkan ke rahim seorang wanita. Akhirnya lahirlah manusia niku nang ini alam dunya. Summa kau dalam perjalanan niki. Perjalanan. Summa kemana? Ilal qabri, nuli tumuju dumateng alam kubur. Apa yang menungso niki ning alam kubur terus nggih mboten? Summa ilal arati, nuli perjalanan ke hari di mana menungso harus mengetahui semua perbuatannya nalikane urip ning alam dunya, yaiku yaumul arad. Yaumul arad itu dimulai ketika manusia itu ada di yaumul mahsyar. Yaumul mahsyar, yaumul hasyar, yaumul mizan. Yaumul mahsyar itu di mana dikumpulkan mandek meneng gak mlaku gak apa misalnya. Mandek jadi satu. Baik niku golongane menungso, jin dengan berbagai macam rasipun. Kemudian nggih termasuk sing dadi setunggal teng mriku nggih golongane hewan-hewan ana ke yaumul mahsyar niku nggih termasuk para malaikat. Malaikatus soffan niku para malaikat berdiri berbaris. Niku tumpak blek ana gek ngene ardul mahsyar. Satu bumi yang disebut dengan mahsyar niku. Bar mono ngoten niku baru di hasyr itu digiring menuju mizan, hari pertanggungjawaban manusia yang ngarsanipun Gusti Allah. Iqra kitabaka, maka di hari itu kita disuruh membaca raport kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Iqra kitabaka, bacalah raportmu itu. Karena itu di dalam Al-Quran surat Qaf ayat 18 tadi itu. Jadi wa ma yulaffidu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Tiadalah lafaz yang keluar dari lisan manusia itu melainkan tercatat rapi oleh malaikat raqib dan atid. Baik itu ucapan yang baik atau ucapan yang buruk atau ucapan yang lahwun. Itu semua dicatat rapi oleh namanya malaikat raqibun atidun, surat Qaf ngoten. Nah, itu yang disebut kalian yaumiddin atau yaumil arad. Berkemudian Imam Ghazali dawuhne lek wis ngono baru kemudian manusia itu summa ilal jannati au ilan nari, ning sing endinge akhire lek gak ning swarga ya nang neraka. Berarti ora ana panggenan sing nomor 3 rek ya.
Yang keyakinannya orang-orang Mu'tazilah niki ono baina manzilataini. Ya. Jadi ono tempat bukan ning surga, yang bukan yo tur ning neraka, ono tempat mbu tengah-tengah mbu burine ra ngerti. Niku baina manzilatain. Ada sebuah tempat antara neraka lan swarga, iku keyakinan mazhab Mu'tazilah. Ngoten. Baina manzilataini. Keyakinane Ahlus Sunnah wal Jamaah nggih mboten ana ing tempate ming loro lek gak swarga nggih neraka niku. Pun mabda kita, mabda itu berarti apa? Awal, permulaane itu ari kalane ana ge mulai dari tulang rusuk tadi itu nang gene rahim sampai kemudian kita dilahirkan ke dunia. Sampai ke dunia. Ini adalah mabda'una. Wa hadhihi ghayatuhum, ini adalah akhir dari tujuan mereka. Artinya apa? Yaitu bahwa hidup ning manungsa niki ya ana tujuane, ana ghayaipun. Kula panjenengan ya ana mabda', ana ghayat, ana manazil. Mabda' niki berarti awalan, ghayat itu tujuan, akhire nggih tujuan nggih manane akhir saged. Berarti ada awal, ada ending. Ono start, ono finish. Nah, manazil itu ada di finish itu. Manazil itu apa? Derajat tur tingkatan. Jadi lek tingkatan yang alam dunia ini kan sangat nisbi sekali. Jadi cara ngene orang dinilai berderajat di dunia ini ya orang kali-kalane dipandang saking pangkate, tapi ya nisbi. Sapiro suwene wong nyekel pangkat. Kadang orang dinilai saking harta bendane pun. Iku pun juga nisbi ya. Bahkan lek cara wong rabi ngono ya nisbi. Dalam arti apa? Ayu menurut awak dhewe ora ayu menurut wong liya. Nah, itu sifatnya nisbiyah semuanya, tidak bisa ghayah. Bukan hal yang abadi. Makanya ghayatu yang endingnya itu ada istilah manazil. Manazil itu apa? Tingkatan-tingkatan. Bahwa surga itu pun juga manazil, ada tingkatan-tingkatan. Nah, inilah perjalanan hidup manusia. Imam Ghazali menjawab pertanyaan kenapa fikih ini kok napa jenenge dimasukkan ilmu dunia kok mboten ilmu akhirat. Ada apa beliau ini nggeret masalah iki kok nang ngene awal penciptaan manungsa sampai endingnya manungsa sampai derajate manungsa ning akhirat. Dan beliau mengatakan gitu. Wa khalqud dunya zadan lil ma'adi liyatanawala minha ma yasluhu litazawwud. Jadi dunia ini itu diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai zadan, sebagai perbekalan. Ya. Jadi bekal itu bukan di alam rahim, bekal itu bukan dicari ning alam kubur ya mboten ning alam yaumul ba'ats alam mahsyar. Bekal itu namung dicari, diraih ketika menungso ning urip ning alam dunia, itu zadan. Maka kesempatan cuma satu kali. Perjalanan kita berkali-kali berada di beberapa alam, cuma zatnya cuma satu, zadan atau perbekalannya cuma di alam dunia saja. Karena itu kemudian manusia liyatana wala minha ma yasluhu litazawwud, supaya mereka melakukan sesuatu hal yang itu yasluhu litazawwud, pantas, layak, patut untuk dijadikan sebagai perbekalan, tambahan perbekalan. Berarti kuwi kudu ngerti endi sing iki pantas digawe sangu, ndi sing gak pantas digawe sangu. Cara Mas Hakam berangkat teko Kediri ning Malang, ndi sing pantas digawa, ndi sing gak pantas digawa. Apa ya kabeh digawa kabeh nang Malang kan mboten. Gitu. Maka ada kepatutan. Nah itu, kira-kira apa yang saya butuhkan nanti ketika di Malang? Apa ya sak omahe digawa pisan ya mboten. Kan ceritane mau mati iku nggawa omahe. Maka ada kepatutan. Makanya soleh ini ngomong sing patut. Ngerti ini sing patut digawa nang akhirat, ini sing gak patut digawa nang akhirat. Ini sing malah ngribeti digawa tapi ngribeti ana ora iku. Ya, digawa tapi
ngeribetin. Misalnya sapi ku apik apa sapi? Apik sapi, wedhus iki yo apik. Tapi sampean kuliah nang Malang, kemudian nggo sapi lah nggo wedhus iki. Ya ngribeti malah iku. Iku jenenge gak patut, ya. Mangga jare Imam Ghazali, ma yasluhu lit tazawwud iku kudu ngerti rek. Kadang-kadang ono yang ngono nggawa sesuatu tapi yo gak kanggo, yo gak ngribeti, yo gak bermanfaat, gak kanggo. Wong mati jange ya ngono, nggawa sesuatu tapi gak kanggo. Apa iku lahun niku? Wa 'anil laghwi mu'aridun niku. Surat Al-Mu'minun, ya. Wong mukmin niku apa? Wong mukmin sing saleh. Wa 'anil laghwi mu'ridun. Terhadap lahun ta ucapan untuk perbuatan. Iku gak pati seneng. Kenapa? Ya digawa lahun jange iku cuma gak ana gunane. Ngebek-ngebeki nyuwen-nyuwenin terminal. Gitu? Kakek sing digawa. Falau tanawaluha bil adli lang qata'at al khusumat wa ta'atul fuqaha. Coba saya dipikir. Seandainya orang itu manusia meraih dunia ini, dalam meraih bekal itu diraih dengan cara keadilan, penuh dengan keadilan. Lang qata'at al khusumat. Ini saya gak ana wong tukaran iku. Tidak ada para padu iku. Tidak ada permusuhan. Seandainya pencarian pembekalan kehidupan yang akhirat itu diraih dengan cara al-adl. Cara ngene. Sampeyan iki misalnya duwe bojo. Nang Gusti Allah dikengken nafakoi. Ngakhire kan ana sing bisnisan ya. Ana sing melok, ana sing dadi guru, ana sing dadi dosen, ana sing macam-macam jenenge aktivitas menungso. Demi apa sih itu? Demi menjalani perintahnya Gusti Allah, yaitu boleh nafkah anak bojo. Pertanyaannya, apa semua itu adil? Kan tak semua ya. Saat kita berdagangan, di sebelah kita ada orang membuka ruko baru, kemudian buka lagi sebelahnya, semakin banyak yang buka, seringkali hati kita itu tidak ridho, seakan-akan rezekinya itu diambil oleh toko yang baru buka. Muncul apa? Hasadah. Muncul apa? Kecemburuan. Lek gak bisa dibendung kecemburuannya, muncul apa? Khusumat. Lek wis siji toko ambek siji tokone lain gak nyopo, iku jenenge khusumat. Lek khusumat iki terus muncul dendam kesumat dari dulu. Itu contoh kecil dalam bermuamalat tijarah. Pengen agama kula panjenengan kan ada tuh hukum tijarah niku. Apakah semua orang tijarah itu adil? Nyatane ya mboten. Sebagian orang itu adil, sebagian mewarisi kaum Nabi Syuaib. Ya kaum Nabi Syuaib iki lek kapan dodolan, lek tuku njaluk akeh, lek dodol mesti ngurangi timbangan. Niki kaum Nabi Syuaib. Nah, iku disebut dengan ashabul aikah nih gitu. Ning Al-Qur'an niku ya. Iku kaum Nabi Syuaib. Ya senengane ngoten. Nek tuku cara zaman saiki ya, tuku rambutan sak kilo ngicipi setengah kilo niku. Tuku rambutan sak kilo nyicipine setengah kilo. Bareng sampean dodol rambutan dhewe, uang kae Joko Sito mendeli ya. Kayak nyekel nyobae mendeli. Jeniku turunannya Ashabul Aikah itu. Kenyataannya dalam bermuamalah seringkali terjadi khusumat atau poropadu atau yang disebut dengan ketidakrukunan satu manusia dengan manusia yang lain. Bahkan lek cara sampean para santri. Nggih, para santri. Ya, ketika menjadi santri sing dadi saingan niku apa wong nyambut gawe nang ngene tol iku. Ya ora. Sing dadi saingane santri sapa? Ya padha-padha santri ini. Okay. Terjadilah kemudian khusumat kalau kemudian tidak bisa menata iman. Ya disitulah kemudian banyak ketidakstabil. Yang lain di sini Imam Ghazali mengatakan ngeten. Falau tanawaluha bil adli. Kata kuncinya al adlu.
Al-adlu iku ya gak mendukul ya gak menisor. Dia berada di tengah-tengah atau at-tawassut. Gak menceng kanan ya gak menceng kiri. Itu al-adlu. Dia berada di tawassut, moderat. Seandainya saja dalam bermuamalah itu semua manusia bil adli, moderat. Ya ono golek badi, ya ono kemanusiaan nih. Karena tentu artinya semuanya berserbat tawassut. Lek wis menungso padha adil, padha tawassut dalam bermuamalah, ya yektine gak bakal ono terjadi pertikaian. Lek wis gak ono pertikaian, kira-kira ulama fikih niku duwe kerjaan apa mboten? Wis gak duwe kerjaan wahan. Engko tinggal hukume apa sampeyan rukun kabeh. Iya dah. Apa kok diatur hukum jual beli rek? Ya, misalnya jual beliku kudu pakai khiyar. Iya toh? Khiyar. Sing siji nawarno, sing siji ya membeli dan menawar, membeli menawar. Ada iki piro Kang? Iki 10.000 Kang. Wah, gak mau 10.000 Kang, 7.000 wayahe iki ngono to ya. Barang koyo ngene kok 10.000 Kang. Wis lek gelem Kang 7.000. Itu kan khiyar namanya. Kenapa kok ditata hukum khiyar? Iya karena supaya gak terjadi seperti manusia di zaman lalu. Siapa itu? Ashabul Aikah. Berarti kan sudah ada contohnya manusia man qablana. Manusia sebelum kita, sebelum zamannya Rasulullah itu wis tidak adil kehidupan mereka dalam bertijarah. Nah, akhirnya ulama fikih punya banyak kerjaan di dalam urusan tijarah. Nah itu satu alasan. Berarti sing digarap muamalah tentang dunia atau akhirat? Dunia. Al-hukmut tijarah. Satu. Kata Al-Ghazali ngeten. Kalau seandainya manusia sama adil, pastilah ulama fikih itu gak ada penggaweane. Ta'attalah ini apa? Nganggur. Cangkrukane. Nganggur jare Imam Ghazali. Walakinnahum tanawalu bisyahawati fatawalladat minha al-khusumat. Tapi kenyataannya adalah manusia niku tanawaluha, meraih dunia ini bisyahawat, dengan daya instinktif yang ada dalam jiwa mereka. Apa itu? Karep. Mazhab karepku, mazhab syahwat. Karena mazhabnya mazhab syahwat, fatawalladat minha al-khusumat, muncullah pertikaian. Jadi apa? Lek wis mazhab awal karepku gak melok karepe wong liya, muncul apa? Ya kan ketidakcocokan khusumat. Karena itu kemudian famassat al-hajatu ay al-hajjah al-massah ila sultanin yuwaswisuhum wahtajja sultan ila qanun yuwaswisuhum bih. Maka dalam konteks ini pemimpin kemudian mengambil tindakan, pemerintah mengambil tindakan, presiden mengambil tindakan, lek zaman bin khalifah mengambil tindakan. Supaya apa ya, pemimpin membutuhkan, sangat membutuhkan tatanan supaya tidak terjadi apa, khusumah, poropadu. Maka dibuatlah qanun, undang-undang. Jadi undang-undang ekonomi, undang-undang macam-macam niku. Lah sing biasane nggawe undang-undang kira-kira ulama ahli tasawuf apa ahli fikih. Ulama ahli fikih, ahli
hukumnya penggawean Mas Hakam itu. Ahli hukum. Gak mungkin wong sing kaya gawe undang-undang ulama tasawuf, umat tasir boten. Penggaweane ulama fikih. Maka fal faqihu huwal alimu bi qanun siyasah. Leng cara faqih wong ahli fikih itu alimun bi qanun siyasah. Orang yang ahli memiliki spesialisasi, spesifikasi dalam bidang undang-undang perpolitikan. Karena itu kemudian dalam jurusan syariat muncul jurusan apa Mas? Ahwalus syahsiyah, ya, ahwalus syahsiyah, kemudian as-siyasah. As-siyasah itu bagian dari hukum. Nah, karena apa? Karena kemudian al-alimi buqalu siyasa mencetak generasi-generasi yang paham tentang undang-undang siyasah itu. Wa tariqat tawassut bainal khalqi, dan berusaha untuk mencari jalan tengah antara satu manusia dengan manusia yang lain, antara satu kelompok dengan kelompok yang lain. Itu penggawaannya apa? Ulama fikih. Idza tanaza'u bi hukmi syahawati, dan itu ketika terjadi perpecahan, pertikaian yang diakibatkan bi hukmi syahawat, mazhab syahwat mau ya. Mazhab syahwat. Kenapa kok kemudian terjadi pembunuhan? Ya karena mengikuti mazhab syahwat nih kok. Gitu? Mengikuti mazhab syahwat. Kenapa kemudian seseorang itu dalam dunia muamalah misalnya tijarah itu kepingin buat di saat wakai ya, income sebesar-besarnya, outcome sekecil-kecil, yaitu karena madhab syahwat tadi itu ya, madhab syahwat. Fakana al-faqih muallimu sultan. Nah, kalau demikian maka seorang faqih yang ahli faqih itu muallimu sultan, jadi gurune pemimpin, penguasa. Jadi wale ahli fikih ini ya, muridnya sultannya bayar. Yang bener iki apa? Al faqih muallimus sultan wa mursyiduhu, yang memberikan bimbingan masukan. Karena itu kemudian saya melihat dalam sejarah Islam, khususnya dalam sejarah fikih, itu yang memegang qadhi itu mesti kan orang fakih ya. Orang ahli fikih di era siapapun. Di era para raja-raja, khalifah mesti kena ana qadhi niku. Nek cara saiki niku ketua mahkamah konstitusi lah. Nah, itu mesti ahli fikih. Maka disebut qadhi. Maka ada istilah qadhi Iyad ya. Asy-Syafi'i. Itu memang dia seorang fakih dan kemudian diangkat sebagai qadhi di satu khalifah tertentu. Nah, kenapa? Karena qadhi ini nanti akan menjadi muallim dan juga menjadi mursyid. Nah, liyantazim bistiqamatihim umurahum fit dunya, supaya mengatur ya, segala bentuk muamalah ketika ada di dunia. Itulah tugasnya ulama fikih. Ulama fikih. Wali umri lan krono apa umri ini boleh? Iya bener, umri ini pun. Apa maksudnya? Mosok krono umurku. Kayak ain ya. Saya ditinggal sehingga wali umri ini. Innahu setuhune fikih iku muta'alliqun bumantung yang berkaitan aidon khalimeneh bidini kelawan urusan agama. Bahwa fikih juga tidak hanya berkaitan dengan urusan dunia saja, tapi juga berkaitan dengan urusan agama. Walakin tetapi ini la binafsi ora kelawan kahanane
ad-din bal biwasitati dunya, balik tetapi ini kelawan perantara dunia. Fa inna dunya mongko setuhune dunia niki iku mazra'atul akhirati, tempat bercocok tanam kangge akhirat. Kita paling ladangi akhirat. Mazra'atul akhirati ladangi akhirat. Wala yatimmu ad-dinu illa bid-dunya, ora bisa sempurna apa sih ad-dinu agama illa bid-dunya, kejaba kelawan dunya. Wal mulku wad-dinu tau amani, wal mulku lan tawi kerajaan, wad-dinu lan agama iku tau amani, saling berkaitan. Fad-dinu mongko utawi agama iku aslun asal, wa sultanu utawi pemimpin penguasa iku harisun sing jaga. Wa mala barang la asla ora ono asale lahu kaduwe ma famahdumun mongko hancur. Wa ma la harisa lahu fada'i, wa ma bang la harisa kang ora ono penjagane lahu kaduwe ma fada'iun mongko sia-sia. Wala yatimmu ora bisa sempurna apa sih al mulku kerajaan, wadda betulan aturan illa bisultani kejawi kelawan penguasa. Wa tariqud dhabti utawi dalane ngatur fi faslil hukumati ing dalem merinci pira-pira hukum bil fikhi kelawan iku bil fikhi kelawan fikih. Jadi sebagian ilmu fikih itu berkaitan langsung dengan urusan duniawi, sebagian lagi berkaitan dengan urusan din agama. Iki kudu dibedakno rek, kudu dibedakno. Lek niki wau sing awal wau nggih, ya apa ngatur perdagangan, ya apa ngatur supaya tidak terjadi pertikaian, maka dibentuklah undang-undang. Lek carane lampu merah iku maknane apa, lampu kuning maknane apa, lampu hijau maknane apa, macam-macam banyak sekali konon itu undang-undang. Setiap negara memiliki undang-undang. Maka itu berkaitan dengan urusan dunia, dan itu juga kerjaannya objek kajian, objek penelitian ulama-ulama fikih. Ada pula sebagian itu berkaitan dengan din, masalah agama. Walakin la binafsi bal biwasitati dunya, tetapi bukan asas, bukan asal, bukan yang asli. Dalam arti dia sebagai wasitati dunya, perantara dunia. Kenapa? Karena dunia ini dia sebagai mazra'ah bagi akhirat. Wala yatimuddin illa bidunya, gak iso kemudian kula panjenengan itu meraih derajat akhirat kecuali harus melewati dunia. Harus melewati dunia dulu. Demikian juga karena itu kemudian antara kerajaan dan agama itu satu sama lain saling mengikat. Al-malik, al-mulk, wad-din saling mengikat. Ya, fadinu aslun was sultanu kharin, seakan-akan agama itu sebagai asalnya, asasnya, sultan itu sebagai penjaganya. Nah, wa mala aslalahu famahdumun, sesuatu yang tidak memiliki asas ya pasti hancur. Gitu, pasti hancur. Gitu. Wa mala harisalahu fada'iun, kalau ada sesuatu tidak ada penjaganya maka ya tersia-siakan. Ya ada ilmu tapi gak ada yang menjaga, ya dia sia-sia. Ono kampus kan dosennya, kan rektornya, ya sia-sia. Misalnya, wala yatimu al-malik wad-dhabt illa bis-sultani. Jadi kerajaan itu, satu negara, satu kerajaan itu mboten bisa sempurna
tidak bisa tegak kecuali di dalamnya ada peraturan. Bayangno kalau ada negara tidak ada dobetnya, tidak ada kaidah, tidak ada peraturan, ya famahdu mesti hancur. Nah karena itu kemudian aturan itu bisa tegak, yang bisa menegakkan adalah bisultan, dengan adanya seorang penguasa. Wa tariqud dobti, lan metode pengaturan itu fi fasil hukumati, dalam metode untuk mengatur semua itu, semua hukum-hukum yang ada di negara itu diatur dalam bil fiqhi, dalam ilmu fikih. Makanya sampai tinggali kitab-kitab fikih di zaman lalu, baik yang itu dalam bentuk kajian fikih secara literatur atau dalam bentuk fatwa, itu kan semuanya mengatur, gitu, mengatur tijarah, mengatur waris, mengatur as-sulhu, mengatur macam-macam nih, sampai apa jenis lek jaman saya iku gadai iku adoman ya, macam-macam niku. Sampe tingali bab fikih, bab nikah ya, bab nikah, bab shalah, bab thaharah. Sampai bumburi bab fikih sampe tingali semakin ke belakang, semakin membahas masalah berburu. Ya, semakin ke belakang, semakin membahas masalah yang berburu. Jare ulama fikih alasannya kenapa kok sholat dulu, gak berburu dulu ya, karena sholat itu sering dipakai. Kenapa kok gak nikah dulu? Kenapa kok nikah dulu? Kok hukum tentang tijarah setelah nikah? Alasannya karena nikah itu jauh lebih penting. Macam-macam alasannya. Nah, tapi sampai lihat semua kitab fikih niku kan ada dua dimensi. Satu berkaitan dengan dunia murni, satunya lagi berkaitan dengan agama yang sebagai, di mana agama sebagai perantara, mazra'atun ilal akhirat. Nah, ini yang harus dipisahkan, harus dibedakan, harus diklasifikasikan. Karena itu kata Imam Ghazali, wa kama anna siyasata lan koyo setuhune siyasatul khalqi iku bisaltanati, kelawan ya penguasa, kepemimpinan, laisa rauna min ilmi din, termasuk ilmu agama fi darajatil ula, dalam derajat kang nomor setunggal, kang utama, yen kan nomor setunggal. Bal huwa balik utawi apa itu fikih ya, iku mu'inun ala ma la yatimuddin illa bihi. Lek mu'inun itu media, mu'inun itu mediator. Makanya mu'inat itu artinya mediator. Bal huwa baitawi fikih iku mu'inun media ala ma ngatasi barang la yatimmu kang ora bisa sempurna apa sih ad-dinu agama illa bihi, kejawi kelawan fikih nih wong. Jadi fikih yang berkaitan dengan urusan agama itu dia posisinya sebagai mu'inat, sebagai media-media. Ala ma la yatimuddin, di mana agama ini tidak bisa ditegak, bisa sempurna kecuali melainkan dengan mu'inat tadi itu, melalui media itu. Dalam arti ngeten, tegaknya agama individu ya, masing-masing individu tidak bisa tegak kecuali satu, rukun Islam rukun Islam. Kemudian ada rukun iman. Rukun Islam tidak bisa tegak lek gak limo iki ditegakno pisan. Kan ngoten to. Nah, itu namanya mu'inat sebagai mediatornya. Mazra'atul akhirah. Fakadzalika ma'rifatu tariqis siyasati, semono uga ngaweruhi dalan sia. Iku fa ma'lumun, mongko kinaweruan annal hajja, setuhune haji la yatim ora bisa sempurna apa sih haji
illa bi bazraqatin, kecuali kelawan perbekalan. Haji katanya nang Mekah niku mesti membutuhkan ajrul khurasah, itu disebut dengan al-bazraqah iku. Nah, tahrusu kang bisa njaga apa sih bazraqah niku minal arabi saking wong Arab fit tariqi dalam dalan. Walakin tapi al hajju tawi haji ku syai'un suci-wici wasulukut tariqi utawi nempuh dalan ilal haji maring haji ku syai'un ya suci-wici sane kang nomor loro. Wa bil wal qiyamu bil harasati utawi jumenengi bil harasati kelawan harasah tegese ya bekal gawe haji wau allati kang layati ora bisa sempurna sapa haji illa biha kejaba kelawan harasah itu syai'un sesuatu atau suci-wici salisun kang nomor telu. Wa ma'rifatu turuqil harasati utawi ngaweruhi dalane harasa rute-rutene niku wa hailiha ya tegese dalane rutene wa qawanini halan undang-undange harasa harasane cara ngono wong haji niku ono rutene nggih. Nah cara ngene nang Surabaya kemudian Jeddah kemudian mlaku ning dingin nggih niku namanya harasa, ada yang mengawal. Ini berangkat dari kata harasa atau harisun nih kalau ini. Nah, wakawan ini halan undang-undangnya harasa, undang-undangnya harasa. Usaiun sesuwi-wici robiun kang nomor papat. Wes, memang Ghazali kayak contoh nih. Kuwi kudu iso bedake, nih kudu iso bedake. Misalnya ibadah haji. Di ibadah haji itu yang berkaitan dengan urusan agama. Di ibadah haji itu berkaitan urusan dunia. Jadi contohnya, di dalam haji misalnya, di situ ada namanya bazraqah. Bazraqah itu apa? Ya ujratul harasa. Ujrat itu ya kita nyelengi lah, nyelengi bekal. Kalau ngate haji penjenengan setiap hari nyelengi lah. Nyelengi nyambut gawe pelan-pelan. Jadi nek wong desa niku panen sak panen di tabung gitu. Itu ngumpulno ajrul khurasah. Harasah itu bazraqah namanya. Ini kan muamalah ya, tijari bisa tijari macam-macam. Itu. Apa wong nang ngene misale nanem padi ku urusan agama mboten nggih? Kan mboten. Nah, tapi kemudian hasil dari perpanenan itu bisa jadikan celengan untuk ajrul harasah tadi itu. Itu sesuatu yang lain. Sesuatu yang lain. Maka demikian juga sulukut thariq il haji syai'un tsanin. Jadi orang jalan misalkan wis waya haji kemudian berangkat saking griya ya, berangkat toko Malang ning Surabaya misalnya Jakarta misalnya langsung nang Jeddah, itu syai'un akhir, sesuatu yang berbeda lagi urusannya. Wis urusan musafir, urusan bepergian, sesuatu yang something yang lain. Wal qiyamu bil kharasati allati la yatimmu al hajju illa biha syai'un tsalis. Jemenengi kharasah allati la yatimmu al hajju illa biha syai'un tsalis. Dalam arti ngeten, kula panjenengan ngikuti aturan. Misalnya, lek wong Indonesia niku kuotane sakmene per tahun, iku kan aturan, konun, undang-undang harasah. Kemudian di samping itu kula panjenengan berangkate gak oleh mengoro berangkat dhewe ngono, kowe melok kloter ndi, melok Malang apa melok Surabaya apa melok Jakarta apa melok Kalimantan dan seterusnya. Lah kok lewat toko Kalimantan ya gak oleh, iku harus mengikuti kanun, undang-undang. Cara zaman saiki ngono. Kemudian saat sampeyan milih pesawat apa oleh milih dhewe? Aku tak nggawe pesawat China Airlines lah ya gak oleh, kudu melok undang-undang.
Semua itu ikut aturan harosah. Harosah ya, perjalanan. Nah itu juga sesuatu yang lain. Lah sampai kemudian nyampe di Mekah, kemudian tawaf ya, sa'i, balang jumroh iku sesuatu yang berbeda lagi. Maka dalam satu muamalah haji itu melibatkan banyak komponen. Sanin, salis, robi. Nah itu semuanya adalah bidangnya ahli fikih. Berarti ketika berkaitan langsung dengan urusan tawaf, ini urusan din namanya, urusan agama. Berkaitan dengan sa'i, urusan agama. Tapi sampai kemudian milih pesawat, numpak pesawat iki gak diatur nang ini agama. Kenapa? Iki urusan harasah, urusan duniawi. Semua itu menjadi objek kajian pembahasan para ulama fikih. Wa hasile fannul fikhi utawi ilmu fikih iku ma'rifatu turuqis siyasati, ngaweruhi piro-piro dalane siasa wal harasati lan harasa. Wa yadullu lan duduakno apa si ilmu fikih ala dzalika ing atase mengkono-mengkono kang kasebut ndukur ing waos danten iku kabeh iku mabarang rawa kang ruwiya kang den riwayatake apa sing musnadan khali musnad sambung menyambung la yufti an-nasu illa thalatha amirun au ma'murun au mutakallifun. Ora den fatwai sapa nasu menungso illa salasatun kejaba telung perkara. Siji amirun pemimpin, au ma'murun tawa wong sing dipimpin, au mutakallifun tawa wong sing diwehi beban. Fal amiru mongko utawi kang denarani amir huwa ya amir iku al imamu dadi imam pemimpin. Wa qad kanu lan temen-temen ana apa si amir iku hum al muftina kang ngewehi fatwa. Wal ma'muru ka lan wong ta wong sing diperintah makmur iku naibuhu gantine. Amir. Wal mutakallifu ta'i wong sing diwehi beban iku ghairuhu masaliyane amir wal ma'mur. Wa huwa alladhi yataqalladu tilkal ahd dadi min ghairi hajatin wa huwa utawi mutakallif iku alladhi wong yataqalladu kang taklid ya ngikuti tilkal ahd dadi ing mengkono-mengkono aturan min ghairi hajatin kelawan tanpa hajat. Alhasil ilmu fikih itu adalah ma'rifatu turuqis siyasah. Balik maning siyasah wingi apa? Talabul maslahah. Jadi menciptakan kemaslahatan urusan dunia. Itu perspektif di dalam kitab Ihya itu siyasah. Mengatur supaya terjadi adanya kemaslahatan. Itu siyasah. Maka yang mengatur siyasah itu adalah ilmu fikih ini. Ya, mengatur pernikahan, ya, mengatur perdagangan, mengatur perhajian, mengatur perwarisan, mengatur. Itu ilmu fikih. Makanya akeh aturane. Gitu. Turu ya akeh pendapate. Akeh aturane tur akeh pendapat. Yo tur akeh khilafe. Iki jenenge fikih, ngoten. Dan kecenderungannya masing-masing daerah ada perbedaan. Kalau furu, gitu, jemen yen kau oleh ngedekno masjid itu dalam satu balad itu, gitu, balad. Dalam satu negeri gak oleh. Bareng saiki zaman semene, iku dipakai aturan iku yang sak Malang masjid situ misalnya. Terus piye? Ya, makanya muncul ijtihad lokalitas berkaitan dengan daerah-daerah masing-masing.
dan itu bersifat furu'iyah, cabang. Nah itu diatur. Oh, jarak samene oleh ngedekno masjid, jarak samene oleh ngedekno rumah sakit, jarak samene oleh ngedekno mushola, jarak samene nggih. Terus le sembayang itu sebagian nominal 40 sih, kalau 40 gak sah sembayang Jumatane ya. Sebagian gak apa-apa masih gak sampai petang puluh ya napa wong desane niku gak sampai patang puluh misalnya. Ya macam-macam kabeh kan ngatur kabeh iku siasa. Lek gak diatur akhirnya Jumatan nggih musala-musala padha Jumatan kabeh kok malah. Iya toh? Nggih. Ya akhirnya ditoto nang ngene ulama-ulama fikih. Berarti nek cara ngono dari Imam Ghazali, ilmu fikih iku adalah ma'rifatu turuqis siasa. Yang carane apa kon iso ngatur. Hasil dari aturan apa? Ya ketertiban. Makanya ulama 4 mazhab misalkan mari diatur tertib kabeh gak tukarane. Antara mazhab Syafi'i ngatur mazhab Syafi'i, mazhab Maliki ngatur pengikuti mazhab Maliki. Ya diatur dewe-dewe. Nah, iku apa namanya? Wahasilun, kesimpulannya bahwa ilmu fikih itu adalah ma'rifatu turuqis siyasati wal harasati. Dan itu kalau dikaitkan dengan hadis yang berbunyi la yufti an-nasu illa thalatha amirun aw ma'mur aw mutakallifun. Wong ten telu posisine. Kula panjenengan niku lek gak dadi amir ya makmur. Lek gak dadi makmur dadi mutakallifun. Amir iku mufrate umar. Ati Allah wa ulil amri. Ini satu akar kata amir. Jadi wong menungso ning telu sih. Lek amir makmur, lek makmur mutakallifun. Amir dadi pemimpin. Dadi makmur perwakilan, naibu yang bagian suruhane, makmur sing diperintah. Mutakallifun sing dibebani perintah. Cara lagi tatanan negara ngoten presiden niku amire. Makmure sapa? Ya petugas-petugas presiden niku. Iki tolong diperbaiki jalan di sana, membangun jalan di sana, membangun infrastruktur di sana. Sing lakoni apa amire wae, mboten nggih. Tapi makmurnya. Yang dibebani perintah siapa? Ya kita ini bawah ini. Makanya gak oleh kabeh berfatwa rek. Kudu ngerti panggonane kuwi amir apa makmur apa mutakallif. Nah, dalam konteks agama, amir kita berarti amir dalam konteks agama loh ya. Itu berarti para ulama warasatul anbiya itu. Biasanya ulama kemudian jadi mursyid. Ya, mursyidnya penguasa. Maka hukum di negara kita misalnya di Indonesia tiada ditegakkan. Itu kan ada pengawalnya namanya majelis ulama nih. Jadi posisinya dia sebagai mursyid tadi. Dan sebagai mursyid. Kula panjenengan iki mutakallif dibebani terus. Sing objek ya. Objek siasa. Kan gak gelem, yo gak oleh urip iki ne akhire. Gak dadi mutakallif, gak dadi mutakallif, yo dadi makmur. Lek gak dadi makmur yo dadi amir. Ini milih ning niku. Nanti apa-apa misalkan kita dadi warga negara ya mutakallif. Kan ngoten to? Mutakallif. Dalam konteks syariat ada sahibus syar'i. Sahibus syar'i ya syari'. Syari' itu sinten? Gusti Allah. Cara ngono sing merentah. Nggih. Makmurnya nabi-nabi kuwi. Nabi. Mutakallifnya umatnya. Lek gak gelem dadi mutakallif ya aja nang donya. Ya mati. ya apa katene? Aku gak gelem aku dadi mutakallif misalnya ngono. Ya golongane ashabul aikah gak gelem niku. Ya akhire ya dibendawi ya Gusti Allah iku. Gak gelem dadi mutakallif protes-protes itu.
Nah, itu manusia ya muter yang telu nih golek amir makmur ya mutakallif. Nah, itu. Nah, di sini kita menjadi tahu posisi dari apa namanya ahli fikih atau ulama fikih dan ilmu fikih itu sendiri. Waqad kana teman-teman ana sinten as-sahabatu radhiyallahu anhu. Teman-teman ana sinten para sahabat radhiyallahu anhum. Yahtarizuna 'anil fatwa. Haraza itu napa? Ihtaraza jaga. Sapa sahabat 'anil fatwa saking fatwa. Zaman sahabat ya, iku gak kabeh sahabat itu fatwa. Ketika sebagian mereka memang ahli di bidangnya, ya dijawab. Jadi dia hati-hati betul kalau dalam urusan fatwa. Iku para sahabat hati-hati betul dalam urusan fatwa. Kalau itu tidak sedikit di antara mereka ketika ditanya mereka nggak jawab. Misalkan tentang Al-Quran, tentang ilmu Al-Quran, tentang ilmu akhirat, mereka nggak berani menjawab. Makanya contohnya tabiin misalnya Imam Malik ya, dikasih berapa itu 40 pertanyaan, sing dijawab yang piro? Papat ya, 40 pertanyaan diajukan ke Imam Malik, sing dijawab yang papat. Zaman saiki lek gak dijawab kabeh koyo bodho ngono rek. Gak wow ngono. Padahal iso kabeh gitu. Ya, sing sering fatwa sinten? Iya Sayyidina Umar pasca Rasulullah mboten wonten. Ya ta? Sing sering fatwa sinten? Ya Sayyidina Utsman, ya Sayyidina Ali. Dengan orang-orang yang ada di samping beliau dengan penasehat itu. Makanya muncul fatwa mengkodifikasikan Al-Quran, untuk ngatur ya apa carane Quran ini dia. Kemudian ngatur masalah harta umat, harta umat itu fatwa ya, dan itu tidak semua. Makanya jarang dong apa jenis sahabat itu sampai delok fatwa apa kan, padahal kan cedhak mbek Kanjeng Nabi ya. Saking oleh hati-hati ini. Nah ini gambaran yang diberikan oleh Al-Imam Al-Ghazali. Kalau seandainya ada orang posisinya itu mutakallif, sebagian wafi ba'di riwayati badal mutakallif, ada sebagian riwayat menyebutkan bahwa ada orang-orang itu yang posisinya sepertinya seperti harusnya sebagai mutakallif, tapi mendom-mendom menjadi murai. Fa inna man taqallada khatara al-fatwa. Orang yang statusnya sebagai pentaklid, bahaya hukumnya kemudian ketika dia berfatwa. Makanya kudu dibedano endi al-wu'adhu, endi al-ulama'u. Le al-wu'adhu ya niru iki bedane. Mu'adh itu tugase ngewahi nasihat ya, ngewahi nasihat umat ya, para penceramah niku para pendahulu. Ono jeneng istilahnya ulama yang memang tugasnya berfatwa, mengeluarkan, menggali kitab-kitab, buka kitab-kitab, baru kemudian melahirkan sebuah statement hukum, ya statement hukum, lalu disampaikan oleh disampaikan kepada para santri atau kepada umat. Nah itu bagian dewi-dewi. Maka kalau kita ini posisinya adalah man taqallada fala yufti, jangan mengeluarkan fatwa walaupun hanya kepada 1-2 orang. Menurut saya hukumnya begini, wais kita habis itu. Menurut saya hukumnya begini dan gitu. Nah itu namanya berfatwa kepada lingkup 1 orang. Padahal posisi kita qallada itu apa? Gak ngerti dalil, akhirnya ngikuti taklid gitu.
Itu ndak layak kemudian wong sing posisinya taqallada niku berfatwa. Kalaupun berfatwa pasti khotornya apa? Mbahayai, dolun mudilun. Wis fatwa nyasar sik nyasar no wong. Makanya arek ngaji kitab-kitab ngene kan supaya gak dolun mudilun nih. Colong ditakoni kancane iso mengeluarkan bantu mengeluarkan fatwa dalam arti membantu mencarikan jawabannya di kitab kita. Ben boten khotoro membahayakan. Lek wong awam niku napa sifate? Konsumen dia. Difatwai napa ya dilakoni. Lek sing matwai kemudian salah ya nglakoni barang salah deh. Nah itu makanya bahaya khotor aja Imam Ghazali.